Wawazfumu lero ndabwera ndi trending news yokhudzana ndi Bishop Ushu. Bishop ameneyu zina lake ndi James Ugu, amachokera ku Nigeria. Bishop wa amagonana ndi anthu amutchalichi mwawo, azimayi okwatira, ana amangokhalira kuagona. Ndiye panopa ali pa intaneti kwina kulikonse akutrenda. Bishop ameneyu amachokera komwe uko ku Enugu, Ikezi, ku Ibolandi ndi kumene amakhala. Kuluyu adali olemekezeka kwambiri pa chalichi ina kulira kumeneko. Zotsatira zake akuti foni yake idapoyira adampasa mnyamata kuti akankhozesere. Mnyamata uja adatenga foni ija, adapita kokhozesa kuja. Okhozesa atayiona foni ija adanena kuti ine singakwanitse, koma pali mkulu wina wake ku Lagos amene angathe kukwanitsa kukhoza foni imeneyi, koma zitenga wiki kuti apiteko ku Lagosiko. Zotsatira zake mnyamata uja adati ndipite kaye nkauza Bishop. Adafikira Bishop kuti okhoza uja kuti sangakwanitse, koma ku Lagos kuli mkulu amene angathe kukwanitsa kukhoza foni yanu. Bishop anali no vex, kagule foni ina ndrama iyi, ndi mukatenge madata mafailo amene ali mufoni muja mukayike mufoni yanyuwani. Tapita kamfunse ngati angakwanitse. Atamfikira mnyamata uja anati ya ndingathe kukwanitsa panga zimenezo ndi kompyuta. Anakagula foni ina ndi anambopanga transfer zinthu zija kupititsa ku foni yanyuwani. Ndi anatenga zinthu zija kuzika mu kompyuta kenako kuzipanga paste ku foni yanyuwani. Ndi mnyamata uja sadamupemphe munthu uja kuti apange delete after upanga capture this data. Zotsatira zake adapita kwinayisa nendra yake ndi amakhala ndi mnyamata uja amafuna apange delete mafailo zaja. Ndi zotsatira zake amapita ku folder ina iliyonse kumapanga check kuti kuli chani. Monga mukudziwa anthu ambiri amakompyuta akapeza folder ina yake amafuna alowe mkati muja, ngati muli zinthu zimene alibe atengeko azike mu kompyuta mwawo. Ndi zotsatira zake mnyamata uja amapanganso chimozimozi. Ndi kumene amakumana ndi mavidiyo a Bishop aja akugona azimayi osiyanasiyana, akugona ana. Zotsatira zake mnyamata uja adangozipanga post. Panopa Bishop aja ndabantaza ayaluka pena paliponse nkhani ndi yawo. Ndipo nyaso link ya mavidiyo zawo mungathe kupita ku Telegram kuti mukaonere mavidiyo zawo ngati mufuna muonere. Link yake ili musimu. Ndenda bwana ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake amene mapita ku chalichi mutengere phunziro. Anthu ena ake mapita ku chalichi ndi kumalekelera azikazi anu, azipanga ufriend ndi mapasta. Anthu ena ake azayankhula mawu osakhala bwino. Be, sweet, mwana wanga. Hey, my daughter, how are you? Zinthu ngati zimenezi osamalola kezi. Ku chalichi mwapita kukapemphera, simunapita kukapanga ubale ndi munthu. Komanso masiku ano ndi bwino kumapemphera m'nyumba mwako osamapita ku chalichi. Chifukwa chakuti Yesu sankapita m'machalichi. Yesu ankayenda ndi kasalu, akafika pamalo pena pake amangoyala ndi kupemphera. Samapita m'machalichi m'manyumba zimabuilding koma akapemphera. 6 o'clock yakwana kumapita m'zimabuilding, sankapanga zimenezo. Nkani malasta amanena kuti thupi ndilo kachisi, chifukwa chakuti Yesu ankangoyima pena pake kuyala salu yake ndi kupemphera. Kenako apitiriza ulendo wake. Ndi anthu ambiri masiku ano timafuna tizipita ku chalichi. Ndikapita ku chalichi kuja mapasta panopa ndenda ankhuli sakumalekelera mkazi akangoyandikira amangochapa ndezi ngatolenga azikazi zako kumapasira pasta chapena amene amangochapa. Akuluakulu khala nosambala mu china chilichonse chimene mukupanga.